Nuair a tha thu a' sgrìobhadh òrain, feumaidh tu smaoineachadh gu bheil thu cheart cho math, no fiù 's nas fheàrr ri na daoine a tha air òrain a sgrìobhadh roimhe seo. Cha b' urrainn mòran a smaoineachadh mar sin, ach 's urrainn dhòmhsa. Agus nuair a tha thu air an àrd-ùrlar, feumaidh tu creidsinn gu bheil thu cheart cho airidh ri na greats. Na greats, Elton John, Sam Smith, Art Mac Cormaic. Cha b' urrainn dhomh èirigh sa mhadainn mura robh mi a' smaoineachadh mar sin. Ok, so dè an cruth a tha sinn a' dol a chur air? Dè mu dheidhinn hook ceòlmhor sònraichte a dhèanamh le saxophone agus cairt chorus. So 's bidh a h-uile duine ga sheinn. Tha mi a' faicinn na royalties an-dràsta fhèin. Come on, come on! Agus video ciùil a dhèanamh. Aha, aha, cooking le gas, Uilleam, cooking le gas. Agus rap! Rap. Rap? Chan ann sna h-ochdadan a tha sinn. Ò, tha mi a' faicinn a h-uile rud. Chan eil an aon amas agamsa na aigesan. Tha esan airson sealltainn dhan a h-uile duine gun robh e ceart. Chunnaic sibh am prògram. Is iad a' fear a bh' air BBC Alba an-uiridh. Prògram seinn, car coltach ri ach leis na sèithrichean. Chaidh an video viral. Chaidh e dìreach mun cuairt an t-saoghail. Ach feumaidh tu lorg fhaighinn air agus sealltainn dhaibhsan e. Abair amadan. 'S tu cho bòidheach mar do chliù. Son an fhìrinn innse, cha robh siud math gu leòr. Tha sinn air fada nas fheàrr a chur troimhe. Chan eil talent agad. Tha òran eile agam. Cha bhi sin gu feum. Let's face facts. Mar a thuirt e agaibh, chan eil an tàlant agad. Tha thu ro aosta airson a' ghnìomhachas seo. 'S tha thu ro reamhar. Tha sibh ceàrr. Tha sibh uile ceàrr. Tha sibh an-còmhnaidh ceàrr. Coimhead air m' aodann-sa. Coimhead air, 's cuimhnich air. Chan eil seo an turas mu dheireadh a tha dol ga fhaicinn. Seallaidh mi dhut gu bheil an tàlant agam. 'S gum bi mi soirbheachail sa ghnìomhachas seo. 12, 12. Na dìochuimhnich ro reamhar. Chan eil mi uabhasach moiteil asam fhìn air na rinn mi, ach tha mi air tòrr ionnsachadh bhon uair sin, agus seallaidh mi dhaibh nach eil mi ro aosta airson a bhith soirbheachail. No ro reamhar. Tha ceann aige air fàs on a bha e air TV. Tha e a' smaointinn gu bheil e fada nas ainmeile na tha e. Agus ag innse na fìrinn, chan eil clue aige. Dà chofaidh, mas e ur toil e. Right, tha beachd ùr air a bhith agam. Dè mu dheidhinn boy band ùr a chruthachadh? Ach feumaidh sinn fear beagan nas òige na an dithis againn, fear a dh'fhaodas aghaidh na caileagan a thogail san cheòl againn. Tha mise ceart gu leòr leis sin. Ach thusa, tha bacannan dorcha fo d' shùilean, tha e gu math follaiseach nach eil thu air a bhith aig an gym airson bliadhnaichean, agus tha thu a' fàs beagan maol cuideachd. Dà chofaidh? Mòran taing. Feumaidh sinn fear le coltas a' Bhieber air, Justin. Mar am fear ud. Actually, nì esan a' chùis. Innis dha gu bheil e sa chòmhlan. Thalla. Seall an tè aig a' bhàr. Tha na sùilean aice air a bhith orm bhon thàinig mi a-staigh. Tha fhios aice cò th' annam. 'S i ag iarraidh m' autograph, no 's dòcha beagan a bharrachd cuideachd. Seo i a' tighinn. Hi, thusa Derek bhon telly. 'S mi tha, Mabel, 's mi tha. Am faod mi dealbh fhaighinn còmhla riut? Faodaidh, aye, faodaidh. So, an e fan mòr a th' annad? Chan eil. Chan eil mi riamh air amadan cho mòr fhaicinn agus tha mi airson dealbh fhaighinn còmhla riut. An rud as cudromaiche a th' agad ri dhèanamh nuair a sgrìobhas tu òran cho math ris an òran againne, 's e video ciùil a chlàradh. Agus nuair a tha thu a' clàradh video ciùil, feumaidh tu gluasad. Agus fhuair mise choreographer. Chan ann dhòmhsa, tha mise math gu leòr leis na moves, ach na balaich, tha iad caran ropach. 'S fhuair mi an choreographer as cliùitiche san dùthaich. choreographer as cliùite san dùthaich, Iain Mac an Aois. Chan eil fiù 's fios aig a mhàthair cò ann aig amannan. Tha cuimhne agamsa air bhon a' bhun-sgoil, ach an-diugh chan fhaic thu tric taobh a-muigh a' phuba. An rud mu dheireadh a rinn esan le choreography, 's e a bh' ann nuair a fhuair e treasamh àite ann an under 8s competition aig na Geamannan Gàidhealach ann an 1995, agus far an d' fhuair mise dàrna àite. Ach glic. Ok. Thèid sinn air adhart, dhà, trì, ceithir. Tillidh sinn air ais, dhà, trì, ceithir. Nuair a ruigeas sinn seo air ceithir, tha sinn a' bualadh na làmhan dheis suas. Latha? Tha, tha. Ok. Ok, seo fhèin, laddie. Ok. Agus air adhart. Ok, Sammy, dhà, èist riumsa. Ceithir. Air ais, air adhart, dhà, trì, ceithir. Ah! Trì, ceithir. Ah! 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 Carson a rinn thu sin? Thalla! Tha mise a' falbh dhan a' phub. Ah, thalla dhan a' phub! Nì mise a' choreography. Ah! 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 Nuair a chaidh thu air falbh, dh'fhàg thu deòir nam shùil. Bha thu mo chreag, mo reul is mo shùil. Chan ith mi m' lòn 's chan òlainn mi tì. Bhon an là a bhris thu mo chridhe, mach às mo rathad, chan iarrainn ort gu bràth, mach às mo rathad, chan iarrainn ort gu bràth. Tha mi a-nis nam aonar, tha mi an-còmhnaidh leam fhìn. Nuair a chìos mi do dhealbh, bidh mi a' faireachdainn tinn. Na làithean dh'fhalbh, bhithinn a' coiseachd air cuan. Ach dh'fhàg thu le d' òl is thug thu sin bhuam. Mach às mo rathad, chan iarrainn ort gu bràth. Mach às mo rathad, chan iarrainn ort gu bràth. Thairis na mìosan bha sinn còmhla ri chèile, dh'fhàs thu cho searbh 's dh'fhàs thu cho fèileil. Is mise an-còmhnaidh a' strì, a' glanadh a' chàr 's an oidhche a rinn mi. Bha thu daonnan a' putadh mo phutain, bha mo chuid a h-aon gun tig madainn Diluain ann. So a-nis, rud a tha mi ag ràdh, tìoraidh am meadal 's tìoraidh gu bràth. Mach às mo rathad, chan iarrainn ort gu bràth. Mach às mo rathad.